Alright, makhe ndithi boom gqolokodo iseyiphutsh enamandla lena also known as uSiviwana Mambi. Inzalelwane ke yasemntantsane kwa-17 apho abaninzi khona bathi kusemntantsane Heights, kodwa ke namhlanje andithethi loo nto mbukele ekhaya nawe mphulaphuli funa ugawulanda rhuqa mani njengesiqhelo ndithi qaba nje kancinci. Senamkela ke kwinkqubo yethu namhlanje called the Township Lens, apho ke sizabe sithetha about everything ekasi, more especially ke sizabe singqale emntantsane, whether unebhizinesi sishishina nawe mbukele ekhaya, uyakhonza sidumisa nawe, niyajola sithandana nani, you name it. Sizabe sihleli nazo ke ne-artists zethu zalapha emntantsane, nothi kwenye indawo apha emntantsane khe sidlane indlebe bethuna, sikhe sinike indlebe ukutya kwalo kubukela ekhaya. Whether i-influencer siza kufollowisha, sikubize sihlale nawe and have a chat with you. Bakaloku iphutsh enamandla lena ifuna unyuka nani mbukele ekhaya nawe mphulaphuli. Township Lens le cameraman khabase ezulwini. Thank you. Njengoba benditshilo ke bethuna seyiphutsh enamandla also known as uSiviwana Mambi. I'm here to introduce a show to you called Bethuna. It's a TV show sabe siyishootha ke apha emntantsane with the artists zalapha emntantsane. You're my actor, you're my singer, you're my producer, wena ntontoni uyazazi bunetalente, ubeke phansi njengale bhutsh enamandla. You're more than welcome man ba unditaje phaa ku-inbox okanye ngibambe bucala ba accept bhutsh, invite me bukele ekhaya kha kunilandele khe ndikubonise mani lo mntantsane sizabe si-operator kuwo. Danko. But siye ke mbukele ekhaya nawe mphulaphuli, siselapha emntantsane mani. Ewe ndiyinzalelwane yasemntantsane, so ningoyiki bethuna, ningoyiki, akho nto izawukwenzeka. Siyani-invite to the show mbukele ekhaya nawe mphulaphuli. Khonto ingako ke ndifuna uyithetha, let's go. Danko. Ndinendawo ediniweyo umqala, ewe ndiyanasena yi-weekend but ndinqanele i-drink, so ke ndizawukhe ndingene mani. Kungena zawukhe ndime phaa ndithenge idrink kwenzela uba ndizoba namandla wokuqhubekeka nale jeni yam, ndizoba namandla wokuqhubekeka nale jeni yam, so niyeka ne. Thank you. And ndime phambi kwe the most famous supermarket emntantsane. Silapha mani, njengoba nizibonela nawe kuthengisa ifruit neveg apha, kodwa ke sizakha si-introduce ukuba ngubani waphi. Uzamntana zi-introduce ngu-Othilia wakaPharaza, ahlala kwa-26 uqhamuka eZimbabwe. Uqhamuke eZimbabwe ne, so apha eSouth Africa ubuzofuna amadlela aluhlaza nesenso uzophucula isimo sekhaya lakho. Yeah, ufike nini apha eSouth Africa? Fika kwami ndifike 2016. Alright. Ndifikele Dakets. Okay. Ngiphangele nawo Right. Then 2020 here comes the lockdown. Okay, that's when I started hustling there. Alright. How has the experience been? Being tough, but it's worth it. Okay. Have you been back to apho uhlala khona ever since ufikile apha eSouth Africa? Yeah. Okay. I was back like a couple of years back. Alright. Bengicela ubuza imalini usuka ngapha yawuza? It's 1.5. 1.5. Oh, thini loo nto itheni futhi mbukele ekhaya nawe mphulaphuli. Hayi mani, ngiyaqonda. Okay ke sisi bengicela ukhe uzi-introduce mani okugqibela for ababukekile ekhaya, baxelele mani ngale business yakho uba ulocated phi, usenza ntoni. Yeah, thank you. Okay, ndingu-Othilia Pharaza, intombi yakadube i-Chotep Spock. Ndilapha ngaseHlongwane, as people know, sika-14. Ndithengisa iveji, as you can see. I also sell
izim products for abantu basekhaya. We also do takeaways, chips, irasheni, amagwinya. Alright. We also do it here. Okay, so ngicela ukubuza ezi products zinceda ngantoni? Mostly into zasezimne, as you know, our population is not that big. Okay. So most of our products, they are organic. Okay. They are not modified at all. Alright. So they are healthy. Ngizivele ke nawe mbukele ekhaya nawe mphulaphuli man. Sis Otalia uthi she's all the way from Zimbabwe uzofuna amadlela aluhlaza apha eMzantsi Afrika. Bengicela besinyana basimxhase kulapho phambi kwaseSongwane. Ba14. Thank you very much. How about you? Siyibhuti enamandla lena also known as Sivana Mambi. Inzalelwane ke yaseMtenzane kwa17 apha baninzi khona bathi kuseMtenzane Heights. Mbukele ekhaya nawe mphulaphuli. This was the Township Lens. Mankendo sidlule ebhedini bethuna senibona nani bakurhatyile enye into ngoJanuary sidinye ifestive bethuna. Cameraman. Khabaze ezulwini.